Amigas, ¿cómo están? Bienvenidas a un nuevo video. Muchísimas gracias por estar conmigo en un video más. Espero que estén muy bien. Yo acá de este lado, amigas, les cuento que ando pues ahí enferma de la gripa y de la tos. Sinceramente pues ya tengo varios días así, amigas. No me enfermo muy seguido, pero cuando me da la gripa me pega súper fuerte, amigas, me tumba porque pues como no me enfermo, como les comento, muy seguido, pues la verdad es que sí resiente el cuerpo. Y ahorita pues ya ando un poquito más repuesta, pero lo que fue sábado y domingo, amigas, la verdad es que casi me la pasé todo el día acostada, amigas, descansando porque me sentía súper mal. Pues ya saben, la gripa, ¿verdad? Los achaques que trae, dolor de cabeza, cuerpo cortado, sin fuerzas, sin ánimo, sin hambre. La verdad es que se siente súper horrible, a pesar de que pues es una gripa pasajera, pues la verdad que los días que está, la verdad yo sí los paso súper mal, amigas, me da muy fuerte. Ahorita, como les comento, ya voy saliendo, ya me quedó pues lo que es la tos, así es que si me escuchan la voz un poquito rara o como agitada, es por eso, amigas, porque en ratos me da los ataques de tos horribles, amigas, que me duran pues buen ratito, así es que pues yo espero ya ir con el paso de los días pues sintiéndome mejor, obviamente con la ayuda de los medicamentos. Así es que pues bueno, amigas, aquí andamos echándole ganas el día de hoy, poniéndonos pues al corriente con esta limpieza. Sala y comedor, la verdad es que no están sucias porque un video anterior a les estuve compartiendo lo que fue la limpieza y algunos cambios aquí pues en sala y comedor. Ahorita justamente estoy aquí en la sala, amigas. Pues estas dos áreas de la casa no están sucias, las recámaras están limpias. Ahorita lo que ocupa enfoque, amigas, de limpieza así urgente es la cocina, porque está bien sucia, desordenada, hay un mugrero, la estufa está cochina, hay trastes sucios. Ahorita les voy a enseñar para que ustedes vean, amigas, cómo es que está la cocina ahorita y cómo es que la voy a estar dejando pues ya bien limpiecita, todo en orden y se va a ver súper bonita. Así es que yo espero y se queden conmigo, amigas, todo este video. Ya saben, como siempre les digo, para que ustedes también se motiven a hacer limpieza en su hogar, para que tengan su casa limpia, ordenada. Así es que vamos a motivarnos juntas, amigas, en este día pues de limpieza. Hoy para mí estoy iniciando pues la limpieza aquí en la casa, en el área de la cocina. Hoy es día lunes, pero ustedes van a estar viendo este video el día de mañana martes, así es que el día que ustedes vean este video, amigas, o cualquier otro video de mis rutinas de limpieza, motívense, vamos a poner nuestra casa bien bonita. Y en el día de hoy, amigas, acompáñenme a poner mi cocina bien bonita, así es que vamos a comenzar. Y bueno, amigas, bienvenidas a mi cocina, así es como está ahorita. Las cortinas de las alacenas las estuve quitando, pues por ahí de que voy a estar utilizando pues lo que es limpiador, pues no le vaya a caer y se vayan a manchar, amigas, o que vaya a salpicar algo de grasa de la estufa cuando le esté limpiando, porque miren cómo está de cochina, de sucia, está bien horrible, amigas. Pues ya se imaginarán 2 días de no limpiarla, amigas, pues la verdad es que sí está bien cochina. Así es que pues ahorita lo primero que voy a empezar a hacer es lavar los trastes para pues hacer espacio y continuar con lo demás.
Oigan, amigas, pues ya estuve terminando la limpieza. Ya vieron cómo estuvo quedando, amigas, la cocina ahora sí bien bonita, bien limpia, todo en su lugar, todo ordenado. Nada que ver al principio del video como pues estaba la cocina toda desorganizada, toda sucia, la estufa súper cochina. Así es que nada que ver, amigas, pues a cómo estaba la cocina, a cómo quedó ahorita. Es el lugar que más se ensucia en lo largo del día, el que se ensucia más pronto, el que ocupa pues estarse limpiando constantemente, y más si dejamos pues 1 o 2 días sin limpiarlo, pues se nos acumula todo el desorden. Así es que yo espero y se hayan motivado conmigo, amigas, a estar haciendo pues limpieza el día de hoy, que ustedes también hayan dejado su cocina bien bonita, su recámara, su sala, su comedor, cualquier área de la casa. Espero que se hayan motivado conmigo a hacer limpieza. Ya saben que no hay nada que una buena limpieza no pueda solucionar para que se vea muy bonito pues nuestro espacio de la casa, sea el área que sea. Una muy buena limpieza siempre va a hacer que tenga un cambio muy bonito, aunque no compremos cosas, aunque no pongamos decoración. Simplemente tener nuestra casita limpia hace que se vea muy bonita y que sobre todo estemos muy a gusto en ella, porque pues nosotros las amas de casa nos pasamos todo el día en nuestra casa, así es que si nosotras estamos a gusto, pues qué mejor, ¿verdad, amigas? Entonces yo espero que se hayan motivado, que les haya gustado este video el día de hoy, esta rutina de limpieza, pues cambio bonito a la cocina sin haber gastado, solamente con haber hecho limpieza. Quedó bien bonita, así es que espero se hayan motivado, amigas, les haya gustado este video. Recuerden que me pueden dejar en comentarios qué les pareció pues este video del día de hoy, esta rutina de limpieza. Yo siempre leo los comentarios y los respondo. También me ayudarían muchísimo, amigas, si ustedes pues me regalan un like, me dejan pues un comentario, comparten el video con quien ustedes quieran. Si pegan el video también me apoyan muchísimo. También, si eres nueva por aquí, amiga, te quiero invitar a que te suscribas al canal y actives las notificaciones en todas para que no te pierdas ningún video. Y pues muchas gracias, amigas, por estar siempre conmigo en un video más, por todo su apoyo. Dios las bendiga siempre y ya saben que yo las veo hasta en un próximo video. Bye.